Norok sa saka, so sanka sorkar rok ne thani. Sanka bile. Riya. Riya ta. Kwdwkma bisi yagulo Tripura hasteo watwi wai twi tormani nukjagwi lukurokni birmano kwlaimani koktwma joto nukbaimani. Hayung gwnangwi uanasukma singcha khe, kirima singcha khe kwlai thangkha o watwi twi kotor. Langma ari baikha, tongna thai kwrwi baikha. Tripura hasteo o watwi twi kotor kerang kothoma wngwi laibuma wngwi tongrwkha tabuk. Sabrum Modhuparani birmani kothoma kasai phaikha chini mangpili o. Kwbangma bisini yagulo obo laibuma wngkha Tripura hasteni o twi torwi nok kwlwgwi borokni langma chobaimani rok, borok tongthai rok yakarwi ma kharmani rok laibuma wngwi tongrwkha Tripura hasteni o biriman o twi torwi kwlwkbaima rok. Haino se Tiprasa area hwnkhe develop wngya, ADC area hwnkhe develop wngya. Agini simi no sajagwi tongmani. Kosto mosto khe o Tiprasa rok tonglaijakmani hachuk besero kaming amchaio tei bisi biriman nangjak tabuk. O watwi kotor wawi twi torwi kwlwgwi nok ha kwlwgwi khairokma sincha wnglaijak. Tongthai kwrwi, chathai kwrwi, thuyam kwrwi, boro tongnani, boro chanani. Nugwi mankha na norok, nok rok kagwi bwdap bwdap nok rok, building nok rok kosto mosto khe tangjakbaimani eba sorkar rogo mankha na eba sak baithang rok tangbaikha na. Nugwi mankha na norok o mangpili. Chwng norokno kubui kwthang mangpili khna phunuknani bagwi kok rijak. Haino se himnani lama kwrwi Tiprasa kaming amchaio hwnkhe kosto mosto kwbangma dabini yagulo, kwbangma kablai koklai wngmani ulo, kwbangma sanmani ulo bridge rok mano kaisa kuisu. Abo bo o watwi twi kotor phaiwi bono swkagwi twlangwi thangkha kochok riwi. Tabuk o bahai kwlaino himlai tonglai. Norok omo hai kheno himwi tongo na yang twi? Agi to gari se choliwo na? Tabuk khai yang nani borok yang naro bahai khe phai hai khe thango? Hai khe phai, hai khe thango. O yang bwskango bebak tongo ta. Oh. Bwswk rok family gana norok oro? Ida de Modhupara hwnkhe prai 120, 30 rok family wngo. Oh. Hwnkhe tabuk je oro sak deranai rok to tong ba langma chonai rok? Langma tei choliya tai. Dukhu o nok kakphuru dukhu rok da manbaikha baksa? Dukhu rok mankha ta malik. Oh. Aini bagwi ari boro se thangkha bo. Oh. Malik se sai manya. Malik bo room kubui tongo, room kaksa kagwi thangkha ta. Oh. Bridge tongmani si chowi hai thangkha. Ba. Hai khe twi phaiwi, hai khe lai thangkha ta na. Joto haising phobjagwi thangbaikha. Rubber bagan rok kakhlai thangbaikha. Twi nung tongmani kua rok. Tabuk aroni twi nungo. Agini simi norok oroni twi nungo. Agini simi. Puilani simi. Supply rok kwrwi da yango? Kwrwi. Supply rok tongdi sadiya, kwrwi la kwrwi hindiya no. Ring kua rok bo kwrwi. Juk juk piri piri ning thang di bai ring tei. Koi bosor rok wngkha na? Juk juk piri piri. Juk juk ni simi? Juk juk ni simi. Hai kheno nungwi tongo? Koi poribar nungsa norok obo twi? 120, 30 poribar. Norok sa saka, so sanka sorkar rok ne thani? Sanka bile. Riya. Riya ta. Khlai chwng ta chaslai chanai. Chwng ta gorib borok la nokbo baijak. La chwng ta sorkarni dwra chwng kisu saija nai. Nono sorkarni borok khe phai koda? Chini lamne o bogoi baha chwng bai to kwrwi, chini bini badi to chwng aro tuki taki nosto wngjak. Ebi la pathor lamne thajak khetor kwlwi. Eboni bai se. Kheto nosto wngwi kebo mane chubanai sorkarni hoite chubanai rok sapai bono. Chubanai le sapai hoble ta bo. Bini bai se chwng ta. Obo mai tongmani da o haching phobjak? Joto mai tongmani se. Mai bojak tongmani? Joto mai tongmani. Oh. Hala chini halai bo siyang o wana khunai bo halai bo chini phle. O kombol rok khranjak bo chini. Bagan kakha? Bagan bo se. Hala chwng sorkarni doro chwng saije sana ye chwng to bwsa bwtwi bo gwnang lekha pora bo pori rogo bwsano. Hala bwsano de lekha pori na chaslai chani. Hala bono bo chwng ta sinta. Norok dabuk khe bo jaga tong tong? He? Norok dabuk nokni nok baijak ni? Chini nok baijak, kuklaijak, bo. Norok nogon tongo. Bo kheto la, jang, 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 hapung kuklai phaijak. Bo chini nok. Norok dak nogon tongo, emne nokni nok? Chwng ai kono rokom pha tong khe, chwng siro sibidiro la chwng ma tong ya, siro tong jak ya chwng. Emne se chini tuki naki emne khoti wngkha bo birat khoti wngjak le, bono bo tuki naki hinwi bo samliya. Bono hwla chwng tabok hwla chini sorkarni dera chwng hwla saije phina nai. Esene se. Oro de mo? Oro duita somoi. Horni pura bridge tei tei. O nokni, o nokni joto okrai ma thangkha. Bini obo khe kagwi thangkha na nok kwchar twi chowui. Ba, marang kirima sinjak. Bridge tei go. Bukhit uro latrine bo tilangkha. Hwnkhe norok nugwi mankha na obo thuwi tongmani. Nwng aphuru thuwi de tong nini nok kak phuru? Thuwi tongo. Hwnkhe bahai khlai saima kha nok kak thangmani? Nwng bacha phuru khe kagwi se kwlai sugwi thangkha. Nini nogo koi jona tongsa aphuru? Nini bihik bwsa? Oh, mo sorkar o manwi tangmani da nokno? Sorkar manwi tangmani. 3 mas bwsa tongmani da. 3 mas se tongya kho. Hwnkhe norok khwnai mankha na lukurok, Tiprasa rok hwnkhe sanmang, sanmang, sanmang se mano. Sanwi kabwi andolon khaiwi, tamo hwnani umor rawi thago. Tophano nok sorkarni bwkhaktwi nok khungsa se manya. Omo hai rokbo tongo, hwnkhe aswk kosto khaiwi sorkarni phasingtwi nok kaisa to rikha, sorkarno to hambai belai kheno. Phiyaba o nok kisa hamtete o tong tongmani hwnmani abo bini kopal hamliya. O watwi twi kotor phaiya hwnwi twlangwi thangkha bini nok swkagwi. Norok nugwi mankha na kwchar twi nok swkak twlang thangmani twi buwi. Obo kisani kok ya kirima sincha bo thwi tongma jora o hoito bini sak derai mankha mo bini family bini nogo je tongnai rok bini bihik bwsa joto si kochogwi thangbai kamo o nok bai baksa twi bai baksa bolong bai baksa. Omo swk bini mani koktwma. Hwnkhe chwng obono sana naio khapangni lukurokno. Chwng Tripura haste o omo hai khe hayung twi kotor, watwi wawi twi kotor tormani ulo besir bak yango south phaisingo no belai kheno khoti wngkha hinwi chwng khwnai mankha, kwbangma jaga to khoti wngkha no, yang Gumoti district phaisingo kwbangma khoti wngkha chwng yango, Sabrum rok Santir Bazar o tini chwng Sabrum o hapjak chwng berai tongo chwng yang, Gumoti hangkoro bo yang chwng Omorpur o bo thangwi chwng norokno mangpili phunukha, Omorpur rokni bo kwbangma kwbangma thaini chwng phunukha. Pura si omo flood wngwi pura si joto si nok kulukjak, mal mata thwijak, borok pojonto arijak, sak derajak, kebo ba sak derajak, kebo ba o swngcharno O swngcharo tongna muchungmo tongwi manliya, yakar kwlang thangkha, kebo ba nukhung bo se khorok ba khorok dok khe thwikha, kebo ba yakung yak derakha. Omo hai mangpili rok bo tongo, baksa ba chwng social media ni bisingtwi phung rogo sinugwi tongkho, miya rogo keboni mang kwthwi tabuk bo khosawi tongkho, naitugwi tongkho, kebo ba samung khaina thangthani kochok langkha, kebo ba chwrai school pori tongnai thung tongthani ha sinchrebjagwi thangkha, o mang kwthwi rok khosai tongma nugo chwng norokno abo phunuknani chaitogwi tongo. Hwnkhe amono sana naio, je jagao omo hai wngkha besir bak bising bachang area o no wngkha ADC bo, norokno ADC na? ADC. ADC area rok bisi khobjago. ADC area hwnkhe borok je jagao Tiprasa rok kwbang. Ayang phaising si ADC area rok chwng besir bak nugo. Je jagao Tiprasa rok kwbang, je jaga o develop wngjak ya, hwnkhe o jaga se omo khe ADC area, abo ang saya, abo chwng saya, bui sao ADC area hwnkhe biyang, hwnkhe jongol kuna pahare thake, omtwi rok bui sao, mane pahari jonojati, omtwi borok rok tongo. Hwnkhe tabuk o borok rokno omo hai birimano kwlaijak, nini ani jotoni lukurok Tiprasa rok besir bak hwnka khe thwinai rok bo omtwi no. Tamo Nuatia, tamo Laitong, tamo Debbarma, tamo Jamatia, joto se o ADC area o je tong tongnai rok develop le bwswk no wngkha ba. Hwnkhe je jaga wngma jaga bo nahadi bridge sasoi tlangjak, sorkar nok mankhai bo sorkar ni nok kakhlai ri tlang thangkha, hwnkhe kupal si hamliya. O hachuk besoro para o tong tongnai Tiprasa rokni. Hinkhe abono chwng bo sana muchungo chini channel ni bisingtwi tabuk to borok kakap kokop wngwi tongo, chwngno nukha hinkhe chwng sana muchungo chini mangpili ni, chini camera ni bwskango borok sao. Chini camera ni bwskango borokni muktwi, borokni kha khamani sorkar rok norok bwswk jotoi nainai. Chwng state ni simi saya, central government rok bo state ni saharna daitw to central government ni phaisingo, phaisingtwi kendro hapang ni phaisingtwi bo chubajaknai, chubajaknai hinwi chwng khwnai mano. Abo borok gwnang CM chini o haste ni CM songno bo samani khwnakha, tei kwbangma neta montri rokno sama khwnakha. Phiyaba busu dakti dakti chubai mano, busu dakti dakti o birimani borokno sokogwi mano, jani jani nok huk khai agini hai kheno teisa tongnani busu dakti dakti khaiman hapang abo to norok se sai mansinai. Hwnkhe lukurok nai tongdi Swrangchati TV channel ni bisingtwi chwng norokno omo hai mangpili no phunugwi tongo. Tabuk ang yang naro basuwi thangnai, yang to bridge kwrwi mangpili changnai no koi kisa koinai cameraman no chwng tabuk yango thangnai. Horidin Para. Horidon Para na? I jora khe Modhu Para. Belai kheno biriman wng tongmai khana. Mai to macha ya, mai da macha, salo phaisa chwngma macha. Mai to macha go, besta khlai cha ta. Haino je je wngtwi cha ta, dui bela rok. Dui bela ma macha, macha ya? Macha go. Oh. Dui bela macha go kono mote. Kam le bwtam rok khaisa sa tabuk norok. Rega da soli tong tabuk. Rega soli. Oh, to payment mano to leja unai abo ba. Payment le manya ho. Da, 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 da. Je mantwi hain chalai ma tongra sinai ta na. Nok de. Abo minister rok nainai bele, minister phai, phai de hin sajak bele. Chwng to bo report si collect khaio, jehetu jotono nukthung norokni je o khairokma singcha birimanno chwng obo si report collect khaio. Do, chwng tisanai ta, nongni obo bo joto tisanai ta.